Hnub no hnub tim 30 lub 10 hli ntuj xyoo 2022, kuv yuav los tham hais txog vim li cas peb cov txiv neej ho pheej yuav yuav niam yau. Tej zaum tej tug yuav paub ntau tshaj no tab sis mas thov zam ib txoj kev dav rau kuv thiab, txawm kuv hais raug leej twg no los xav tias yog tham pem kev lom zem rau saum huab saum cua xwb. Qhov peb txiv neej, cov txiv neej pheej yuav yuav niam yau no mas nws muaj txog peb nqe plaub nqe zoo li no. Nqe thib ib mas yog yus tus poj niam nws siab luv, yws tau, yus tus txiv twb yog mus ua laj ua luam lossis mus tsham neej tsham tsav saib kwv saib tij xwb los pheej cem hais tias yog pes yos hluas nkauj xwb xwb no na. Tej zaum koj twb paub qhov tseeb hais tias nws tawm rooj mus ua qhua lossis tawm rooj nrog kwv nrog tij nrog neej nrog tsav mus, thiab mus hauj lwm lossis mus laj mus luam los koj yeej cem li ntawd. Ces ua los ua mus ces yus npau taws ces tus txiv npau taws ces tus txiv pab poj niam ib qho qho los hais tias yog yos hluas nkauj xwb sis ho pes yos sim soj no ces pes yos thiab yos ces ntsib tus yus nyiam ces thiaj li pheej yuav no mas poj niam nqe no yeej muaj tseeb na, ib txhia yeej coj li no. Nqe thib ob no mas yog yus tus poj niam tsis tab cuab vij zeej, tsis tiam dab tiam qhua, tsis tu me tub me nyuam, tsis tu nws tus kheej, cia vaj tse nws sw zaws koj los txog ces nws yeej tsis hais lus zoo li, ua ntsej muag dub txig ho yeej tsis tham lus li. Yus pais plaub tsib hnub los txog ces nws tseem npaum luais rau yus thiab, saib lub vaj lub tse los nws yeej tsis luam lub vaj lub tsev ces peb cov txiv neej xav xav mus xav los ces thiaj tias yuav niam yau no ces ib txhia cia li pes yuav niam yau los. Ces yog qhov peb cov txiv neej nyiam nyiam yuav niam yau mas nws yog zoo li no. Nqe thib peb tuaj mas yog peb cov poj niam lossis peb tus txiv no na, thaum tshiab tshiab yus hluas nkauj hluas nraug xwb ces yeej tsis tau paub siab na. Tab sis yog thaum muaj ib tug ob tug me nyuam tuaj lawm ces thaum no ces me nyuam yuav noj yuav hnav, me nyuam tso quav tso zis, muaj mob plab diav hau no ces thaum no ces yus mam li paub siab na. Poj niam thiab txiv neej na thaum tshiab tshiab mas tsis paub los tab cia ib ob tug me nyuam mas paub nkaus xwb xwb li. Thaum no ces peb paub siab lawm lauj no ces peb lub siab txias lossis luag hais tias dej txiag paug siab ces xav mus xav los ces thiaj li pes yos hluas nkauj. Poj niam zoo li no xwb ces tej zaum lub neej yuav pias pais tsis tau lossis hais tias tej zaum yuav mus tsis nyog hais ncaj li ntawd ces thiaj li tau mus yos hluas nkauj. Yos thiab yos ces ncaj tus yus nyiam, ncaj tus hais lus zoo ces yus cia li mus yuav lawm xwb lossis mus raws niam yau lawm xwb no na. Peb cov txiv neej pheej yuav niam yau mas zoo li no. Peb cov txiv neej tsis vam hais tias qhov hauj lwm hmo ntuj lossis yog kev hlub saum txaj saum chaw mas peb cov txiv neej kuj tsis tshua coo pes tsawg thiab. Tej ntawd ces yog ua li tej laus hais yeej noj tsis tsau, xam hoo xwb, ua li Nplog hais xam hoo, peb Hmoob hais tias yog khoom faj seeb xwb. Ces khoom faj seeb khoom ua si xwb na. Ces yog qhov ntawd xwb mas yog tseem yog tuaj tom qab, tab sis qhov tseem ceeb ces yog tus uas yuav los tu lub vaj lub tsev lossis hais lus zoo rau yus mas yog muaj txog ob nqe peb nqe no mas yog qhov loj tshaj plaws. Piv xam hais tias yus tus txiv no xav koj mus ua lag ua luam lossis koj mus tawm rooj los txog, poj niam hais lus luag ntxhi hais lus luag nyav mas koj mus ua luam twb poob nyiaj ntau lawm, tab sis los txog poj niam hais lus zoo ces yus twb zoo zoo siab lawm. Yus xav hais tias kev hlub khwv tsis tau, nyiaj txiag ces yeej khwv tau, txawm poob lawm los mas khwv dua no ces ua rau yus kuj zoo siab thiab. Tsis tag ntawd los yus tus poj niam kuj ntxias ntxias yus ces yus kuj zoo siab lawm, ces ua rau yus cia li npuab yus tus poj niam lawm xwb. Ho yog koj mus ua lag ua luam los txog es ho poob nyiaj no xav, ces poj niam cem lwj cem liam cem hais tias muab pub hluas nkauj li ub li no, qav tsheej ib hnub ob hnub npau yeej tsis tham lus rau yus tus txiv, lossis yog ua ntsej muag dub txig xwb no ces ua li no ces ua ntau zaus ces koj lub siab cia li xav tias o poj niam zoo li no ntshe yuav ua neej nrog tsis nyog voj lossis yog tsis sov siab voj no ces cia fav siab dej txiag pauj siab lawm ces cia li mus tham tus ub tus no lossis cia li mus tham hluas nkauj ua dog dig ces ncaj tus yus nyiam ncaj tus hais lus zoo ces yus cia li mus raws mus nrog lawm no na. Peb cov txiv neej khwv khwv yuav niam yau lossis pheej yuav yuav niam yau mas nws yog zoo li no xwb. Nws tsis yog hais tias yuav yog kev hlub saum txaj saum chaw es tus txawj ua vom tus tsis txawj ua vom lossis tus ho paub hlub vom no mas tej no mas nws tsis yog li ntawd, nws tsis yog li cov qhov uas poj niam pheej niaj hnub hais tham pem rau saum huab saum cua hais tias niam tsis txawj hlub tus txiv li ub li no, niam tsis txawj ua ntau thaj ntau thwb li no. Qhov no mas peb cov txiv neej tsis tau xav txog na, peb cov txiv neej tseem xav txog rau qhov tias yus lub vaj lub tsev yuav ua li cas thiaj li yuav zoo xws teb xws chaw, poj niam yuav coj li cas lossis yog yuav tiam dab tiam qhua tiam tus txiv li cas no mas poj niam ces yog nab thib lossis yog hauj lwm ces yog muaj txog peb plaub nqe li no mas yog tus poj niam twg yog tshuav ib nqe ob nqe yog ua tsis laib no ces peb cov txiv neej pheej muaj ntsis tham hluas nkauj na. Qhia rau nej cov poj niam paub, yog leej twg ho lub siab ho zoo li no no ces ho muab pauv mus es kom yus tus txiv thiaj li zoo siab los npuab yus. Yus tus poj niam mas yus yog yos hluas nkauj yus mam li yuav ces koj saib nws yeej zoo 100% lossis nws yeej zoo tag nrho lawm yus thiaj li yuav thiab os. Tab sis mas yog yus tsis tau paub siab, yog thaum yus paub siab uas ib ob tug me nyuam li hais saum toj no paub los yog tias ho paub siab lawm no ces thaum no ces thiaj li ua rau yus tus kheej lossis yus tus txiv lub siab ces txav deb zus deb zus no na. Ho thaum tshiab tshiab ntawd mas tus twg los tus yeej zoo xwb los koj yeej hu kuv koj niam, kuv yeej hu koj koj txiv tas mus li xwb. Tab yog thaum los nyob ntev ces tej laus pheej tias nyob duav tsis quav nyob txaus tsis paus, tab mas nws tsis yog li ntawd. Yog thaum muaj ib ob tug me nyuam es koj qhib koj lub siab rau kuv, kuv qhib kuv lub siab rau koj ces tus siab luv los yuav paub, tus siab ntev los yuav paub lawm thaum ntawd na. Ces yus xav mus xav los ces yus xav tias tej zaum yuav mus tsis nyog no ces thiaj li pheej tham hluas nkauj li ub li no, ces thiaj li tau yuav niam yau no na. Mas qhov no mas muab tham rau nej cov poj niam sawv daws paub, leej twg ho raug leej twg no los ho pauv mus, ho leej twg ho zoo tshaj qhov no no los kuj ho yog ib qho zoo thiab ho yog ib tug niam tsev zoo. Yog li thov ua tsaug ntau na, thov zam ib txoj kev dav rau kuv thiab, sawv daws nyob zoo.